Kas sina tead, kuidas on ladina keeli mesilane? Mesilane on apis. Aga kuidas on hobune? Ekkuus. Hobune on ekkuus. Lehm on vaka. Ja lammas on ovis. See raamat minu laual nendest loomadest räägib. See on põllumehe raamat ja ladina keeli. Ja mina teen teme suahiili keelde ümber. Siis vakambad loevad seda ja tahtvad sama maatööd teha. Ja siis tuleb rõõm ja rahu ja rikkus tuleb kua. Nannan. Vergilius kirja pand. See peastab. Ja see teeb pakamba tõntsast oma maal. Seal Afrikas. Enne kui nad taivama jummalat ette lähevad. Amen.